Hi friends rok, tini norokni bagwi kwtal video vlog tubui phaikha ang. Khe norok nugui manai tini ang tabuk Khumulwng park o hapjak. Khe nogo achugui tongmani no, tamni khe bwkha tongthokya Khumulwng park agini sai taisa naithok. Khe sramkha po teibo naithok khlaikha po, khe ba nogo tongwi manliya pura. Bai rok kwtang tini bisi aswk kok saglak khe norok nai tongdi ani tini ni kwtal video vlog no paya sak jora ang norokni bagwi tini kok Khumulwng park phunuknani phaijak khe norok ani vlog, LME vlog ni bisingtwi nugui manai norok nai tongdi. Aswkno khe norok nainai chini khano tongthok rwdi, norok tamo naina muchung khe nainai chini video no, kwtal video vlog no nainai views kardi tei subscribe rok khlai nadi, norok teibo kaham kaham chini vlog ni bisingtwi norok nugui manai aswkno. Ko norok nai naidi watwi rok wawi nai bwswk jora twi naithotok wngwi phaikha ekdom, bwlai rok thas thas wngwi khum rok naithok khe barwi nai pura ekdom mwchangwi tongkha naiya naithotok bo wngwi tongkha khe. Habwi rwmani bwkha bo srangwi thangkha belai no khum naithok naithok khe barjak watwi wawi nai khe norok nugui mankha na. Omo tamo jani khum ekdom naithok kha bo. Khe bayarok norok agi rogo to nugui mankha na khum rok agi haphar rogo phano khum barjakya rok khe tabuk khe to haphang kainse khum haphang kainse khum barjak ekdom naithok naithok bwkha.